Цӏыхум тхылъ иӏэ пэтрэ, тхылъым еджэф пэтрэ, ауэ а тхылъым къикӏыр къыгурымыӏуэу, къыгурыӏуэми зыхимылъхьэу щыт цӏыхур зыгуэрхэм иригъэщхьу къокӏуэ Алыхь Тэхьэлам Къурӏэным и кӏуэцӏкӏэ. Хьэкӏэкхъуэкӏэхэм, псэущхьэхэм иригъэщхьу мис апхуэдэу къокӏуэ. Щӏригъэщхьыр ауэдэ щхьэусыгъуэ дэри диӏэу щытмэ, дэри ауэдэу дыщытмэ, дэри абыхэм дакъыкӏэрыхунукъым зыри. Къурӏэным зыгуэр къыщыкӏуам и дей журтхэми, чристэнхэми, нэгъуэщӏхэми ятеухуауэ. Ар ахэра зытеухуар, дэ абы зыри худиӏуэхукъым, жиӏэу щытмэ цӏыхум и щхьэр къегъэпцӏэж. Къурӏэным ауэ сытми зыри иткъым, блэкӏащ, щыӏази, нэгъуэщӏхэм теухуащи фэ фи ӏуэху хэлъкъым, жиӏэу. Атӏэ ар абы къыщыкӏуэкӏэ дэ къыдэпхауэра, фэ фызэгупсысыж, фэри абыхэм я махуэр къыфхуэмыкӏуэн папщӏэ, жиӏэу.